Ahok lo ik. Ne aphrang pen nangchininedet. Lasi nangtum lapu-an kesung nanglo. Nephan nangdiya det noi. Are, nangli kopilo diya kachehang nangji ke? Netong kechokche ma, nangsi kechokchelo. Oh, hello. Meno, ne Isak si pu. Nangpo nangpai apran chinghon duk pulote, non amat tangka lakh 50 panon. Nangpo rong anglong ajoine, ne longpen tangka lakh 50 pondet. Lasi nang tangka tong nangpiji ma, longlelo nangkipipo. Nang rideng si dolo. Chohong ringoi. Apor lapen mo kevang ne adim, mo nangthanpo. Ik, epai pen epo aphan Isak atum pondetlo tho. Alar tangka si nangkehang. Rong anglong alongle alam pen alar tangka ke-en do pu. Lasi ne ajat pen sitame pajokdun nangpo. Nangtum dotha. Binong Thalang. Rong anglong alam do, lapen epi epo alam do. Bangso kesung ke nang dera kesung kalilo. Itum akesunglo. Lasi bangso athama along neta nangdunpo.